Ani ta ro. Thank you the. Asai ai. Grace dai. Meipu nunc dai ni sw kan de. Asai ai, thank you e. Hei kummei tuang Grace Day khou, aniu guay tuang Men Society tei ni. Hei kummei tuang corporation ne, ti ta. Corruption. Ni, corporation, tei ni, corruption. Puan ni na ni na de da, English na sa bammei guay tuang. Now here the Holy Bible said, I come quickly. Ni, hei kum sa ni na. Now here the Holy Bible said. Now here the Holy Bible said. Ni. Kum sa ni na. Aniu guay bammei guayna. On down. Ladies. Oh, girls. Hei kum ni na, na. Proud sw ka tuang ra doi. Hei kum na akhat dar ti tha ni we, hei tau kum ni ya. Aniu, taning bammei ya, ya. Thingun tei ni sa stick ni. English khou sa gay ma din se. Stick. Stick. Kumna sa sai tei ni kau e. Hei kummei tatna bammei, aniu guay panty tatna bammei tuang ni the. Hei kumna na tau puan piu, piu sui lana ngai khou, khungai khou guangna bammei hei. Hei a, aniu ni chamdalou mak khe. Tau kading na khou rui na flight khou se ti gang the na. Flight se Indigo ni. Indigo. Landing sw bi bam tei. Cover ta um khou rui na. South Korea khou kai ta re. Hei ta katummei lung khou pat la ta tau hei. But ni ga atuang. Tais. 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 Tei ni numei tais. Hei, khwan ngam de. Men Society tuang president lui na. Katummei lung khou mei lung piu mak nu mak khe. Twna i puan ding, but ding khou. Tipiu lana hou pe tuang the. Hei kumna tau sw bammei guayna ta ni thuanc ku e tiki thu. Sai kummei thuanc ku liangmei hei. Ngaina alamna bammei tei thu gay the. Kummei tiki khwang garau piuna bammei, tabui akhat puan piu piuna bammei guay tei. Khatni tau ai kumna na, asai khou rui thau lana, aniu guay tuang. Langdai zam, aniu guay tuang speaker rui ta, sa kamei tei. Singnei timei tuang khou ta ai kai tang lou du kan the. Kum tina hei hei, aniu guay tuang puan piu hei, kum piu ni na the. Hei, langmiu phey suai ni dak e. Hiu phey ni dak e. Hei sian khou swmei ni, sian sw mak kang meipui nunc dak tan e. Hei na khap tuang tei na ni. Hei, meipui nunc peyna exhaustion nai tuang the. Nui rau riu. Aniu tuang Baptist Church khou ni, pey peyna introduction e. Kang khui di sw e. Whole compound khou gang bammei ni decide sw e. Best theater ni how e. Hei kumna na, tau, ai katummei lung khou di ta da, running e tau kauna bam the. Running de ata kaumei. Spiritual khou. Hei kumna gay de, atuang taanv ni katum pui thei layna, tat thau dat kang ni sw kan ni tei mei kaning nu bammei ai. Ganv sw, ganv thau. Puipu poupei swmei kaguayna hei panty hei tatna bammei tuang e, twmei tuang aniu Men Society khou daihmei akhang hei mei stick hei tiiloupui tuang the. Hei kumna na, chiam thau nunc ngai suina ngai khang, tabui akhat sw, sw khang, neihlana ngai ngam khang swlou o twmei ta aniu guay. Apa hei ni, Goni pu tei ni, gang bammei tuang e tiki kamei hei sei kummei. Kamei hu swna. Ryanra mai the twna. Guay ding the kamei tei tho. Apa zau guay ku ni. Map mei swlou la khou twna. Ai tu alung mak mak the. Meic guayna ni mak bam khwang e. Zauc ta ni guanglou e thu guay ni tuang e twna ninglou pi tuang e. Hei khou le ruaimei sw kan ni the. Father tei. Kungsaimei na canteen na salou mei. Nang guay phu tu sw ruaimei na ta. Kanelou. Bo de tang o. Ai hung lai lou te tang. Hi la nga su, nga su bless. Aki pa le. Khabak lu le. Bak hang lu le. Song ngat lou ding. Tapi ti ta. Adap ta. Song ngat lu le. Ai tat pat pwkhou ni, dui paeng, dui ru tatna tat e. Adap dap e, tingsek e, pra de. Dui kan pwkhou ni, hilang nga su. How khang tani akhang zi gaymei tiilou dat de. Hei gaymei tiilou, kungsai la khou khat na sa ke, peyna khang pronunciation ni gay tu. Kumna, han pat gay khang de. Ati ti le. Guay ta hana, ti ti, ti ti, ti ti u. Twn sa ke tuang de, ati ti le, tw ta. Adang dang le. Ai, mei hi, adang dang le, ta khou alai. Aba dang ta ni khwang e. Mei guay na ba dang ta khwang de. Ba dang khou tiki tina, tu si mai khou tu, nam si mai khou tu, kamuang kagum bammei ni na, tip lu pui ne. Mei man ra. Kuak ra. Yan sin pui ni, kagum mei nam si mak e. Kazanc na de, nam pai tuang ta sw ta ram mak e. Ba dang sta. English khou ni mak thum mak pa ding ni. Nang tiu bammei tuang dressing tuang lam de ni, English khou anzuina lou tho. Neckties. Hei, ngaks. Aniu khou tu ngaks tang tau e. Hei, ngaks ta the. Ties ta. Hei, tie ti gang lou tuang de. Tie ti pram e. Tie. Tie. Ni ti gang lou tuang e tie a. Fashion tie ni. Holy tie ni. Negro tie ni. Men society tie. Hei ta. Hei khou ni luai la khou kading khou ni. Taw e hall khou nungai hakna alem bammei nunc ta zauc kang khou. Alisa pu rui zon pu pat o. Zana. Ai tu, gari thiammei sin hei khang na khwang ta. Pat pung the, ta alungning thu. How ti lou how ta khang na ta. Alungning thu ti khang na pat ra pe. How gang khou. Left and right za tu gang. Kanai mi za tu. Ai su standing sw ni tu. How tu. Akana. Brother, khula bu zang lang de ke, men chairman le na, peyna khang, apou bahai swmei, peyna khang protocol sw e ne, hei tau nui bam ne, nui sw o, aniu khang, peyna khang, tii nimei, peyna bam e, ganv thum how e. Women society khou nui suina khum bam ne kum bamna, ai tu, azau simei bam nung the. Kalam ke thu, tauna prepare sw bam tuang. Tauna taw khou atuang dak hei nai pung le. Ni, atuang lungning khou improvement tu nik sw bi tuang. Ni, introduce, ni, introduce sama, introduce. Kummei tuang padik nai the, akhou tina, guang tang chang kummei ni nai the, kumna. Apa hei ni khat nai ta tina tin parou kang khou, meic khang nui ni pu kang khou, peyna sa ni sw ni tiam ni nai e. There is the parou.